Phuloni constituency along lang kethe arat atum aphan sorkar pen kerap kepajirpon ave. GST kangpu pen India aphurkimo kebi tekang. Loringthepi Uttar Borbil Police Outpost adung NH 36 atovarpi runvang. Kardom, neli Karbi Birta thanbang Samidurmi Beypi. Non arju-ik tha birta angton pen. Phuloni constituency angkang kedamtang arni pen arve kejang kachemetmedet pen anparta Jakhong niphai isi arni aningve arve kejang kethe parpik ajok inglong ahavar malom pen lang nangkele ahir kangtangpik pen langteng, bi lapen fishery haihui anta ingten laplo. Lapen non rong 17 arong pen anparta school anta lang kanglum pen school along kedo computer pen danglok ongdung ason nahok rintilo pusi KAT News Channel apherangke Phuloni pen birta nangpale. Lang kethe pen kesung kepho Phuloni arat atum aphan pini arni anta sorkar pen kerap kipi pajirponji aphan sai kedengpon ave. মই বৰ্তমান ফুলনি ৰাষ্ট্ৰীয় ঘাইপথৰ 36 নং ঘাইপথৰ কাষত আছোঁ। এয়া দেখিছে আপোনালোকে, পিলগ্ৰিম স্কুল বৰ্তমান পানীৰ তলত। লগতে আৰু তিনিখন স্কুল আছে আপোনাৰ, শিমলুৱাটি L P school, আৰু অলপ আগত গ'লে দেখা পাব হলি ইনফাণ্ট, পিলগ্ৰিম, শিমলুৱাটি, মানে গোটেই স্কুলবিলাক এতিয়া পানীৰ তলত ডুব গৈছে। প্ৰায় ফুলনি অঞ্চলৰ প্ৰায় 15-16খন গাঁও এতিয়া পানীৰ তলত। এতিয়ালৈকে কোনো চৰকাৰী সুবিধা বা লোকেল MACৰ দৰ্শন প্ৰধানৰ কোনো সুবিধা আহি পোৱা নাই বা কোনো লিডাৰ এতিয়ালৈকে আহি পোৱা নাই। বৰ্তমানে খোৱা পানীৰ অসুবিধা হৈ আছে, কোনো সাহায্য প্ৰদান কৰিব পৰা নাই। এইখন স্কুল হৈছে পিলগ্ৰিম স্কুল। ইয়াত কম্পিউটাৰ ৰুমো আছে আই-টেক কম্পিউটাৰ ৰুম। তাত অলৰেডি পানীৰ তলতে ডুব গৈছে। স্কুল চিস্কুল বৰ্তমান বন্ধ কৰি ৰাখিবলগীয়া হৈছে। এতিয়া দেখা যায় যে এতিয়া মানে চৰকাৰে কি সুবিধা দিয়ে, সেই লৈহে ৰাইজৰ প্ৰশ্ন। ধন্যবাদ। ফুলনিৰ পৰা মই বীৰেন গোৱালা, KAT Channel. Rong arlo penang an kacheleng atovar ta langpon plinplin detlo. Lapen fisheries heihui anta ingten laplo pusi KAT News Channel apherangke kahumri dam ahut chethandun rinti. Lapen halapu Howraghat Tinali adung NH 36 atovar adung Karkok along ta lang kethe ajok Karkok malom arong lapen kapathu aklam anta lang inglum laplo. Anparta NH 36 atovarpi anta lang kanglum abirta ripdunlong. One Nation, One Tax pu athepi NC Goods and Service Tax, GST Vosik niphai 30 ajo jirlo apor pen India Prime Minister Narendra Modi pen pangdakpon tanglo. Labangso aputhak Superintendent of Taxes Diphu Tuleswar Pegu pen kethanpon ke bangso GST along sonpho an kethakpon do. 0%, 5%, 12%, 18% lapen 28% an pusi ningjepon. বুজি পোৱা নোপোৱাটো পিছৰ কথা, কিন্তু এতিয়া যিটো আইন প্ৰডিউচ কৰিছে, এই আইনটো আমাৰ নৰেন্দ্ৰ মোদী ছাৰে বহুত চিন্তা চৰ্চা কৰি এইটো আগবঢ়াইছে আৰু তেখেতে কৈছে যে এইটো টেক্সেই এটা ইতিহাস সৃষ্টি কৰিছে, য'ত নেকি এখন দেশত মাত্ৰ এটা টেক্স হ'ব। গতিকে সেই বস্তুটো তেওঁলোকক ইতিমধ্যে আমি বিভিন্ন ধৰণৰ ইণ্টাৰভিউত কোৱা হৈছে, মিটিং মাটাংবিলাকত কোৱা হৈছে, কিন্তু তেখেতসকলে কেনেকৈ মানে হৃদয়ংগম কৰিছে তেওঁলোকৰ কথা। আৰু যিটো নেকি এতিয়া টেক্স, যিটো GST announce কৰাৰ পিছত যিটো টেক্সটো বঢ়া আৰু কমাৰ বস্তুৰ লৈ চাই পেলাইহে হেৰি কৰিছে। তে কি কি বস্তু ইয়াৰ হেৰি কম, হেৰি থাকে? আচলতে কিমান পাৰ্চেণ্ট বঢ়াই থাকে? এইটোতো পাঁচটা লেভেলত টেক্স ষ্ট্ৰাকচাৰ হৈছে, 0%ৰ পৰা ধৰি 28%লৈকে। 0% হৈছে, 5% হৈছে, 12% হৈছে, 18% হৈছে আৰু 28% হৈছে। পাঁচটা লেভেলত, পাঁচটা ষ্টেজত টেক্সটো গভৰ্ণমেণ্টে ঠিক কৰিছে। গতিকে সেই বস্তুবিলাক এতিয়ালৈকে আমি 100% ক'ব নোৱাৰোঁ কিমান লাভ হ'ব, কিমান লোকচান হ'ব, কিন্তু আমি যিটো দেখিবলৈ পাইছোঁ, শেষ মুহূৰ্তত লাভেই হ'ব। Halapu beha klembang atum sitame nonke bank draft, cheque lapen tangka kereng sitame 10,000 pen anpar ke bank along thapdam longlelo puta SBI Diphu Branch Chief Minister PK Baglari ahin pen pherangke atum karjupon ahut pachinidun. GST আমাৰ বেংকত, আমাৰ ষ্টেট বেংকত আমি যেনেকুৱা ধৰক আমাৰ কণ্ট্ৰলৰ পৰা আমি নিৰ্দেশ পাইছোঁ, সেই নিৰ্দেশ মৰ্মে আমি ইয়াতে বিজনেছ ইউনিটৰ পৰা 10,000 বা তাতকৈ তলত কেছ বা চেক বা ড্ৰাফ্ট যোগে আমি ল'ব পাৰোঁ। তাৰ ওপৰত যদি হয়, বিজনেছ ইউনিটবিলাক নিজাকৈ একাউণ্ট খুলি ইণ্টাৰনেট এনেবল কৰি through internet তেখেতসকলে পে'মেণ্ট কৰিব লাগিব। মই সেইটোৱে ধৰক এতিয়ালৈকে আমি জানো এটি অনলাইন পে'মেণ্ট কৰিব। অনলাইন পে'মেণ্ট কৰিব লাগিব। আৰু ছাৰ, যিটো উইথড্ৰৱেল কথাটো? উইথড্ৰৱেলৰ কথাটো আমি এতিয়াতো ইয়ে কৰা নাই, এইটো উইথড্ৰৱেলটো নহয়েই, কিন্তু পে'মেণ্টৰ যিটো পদ্ধতি, সেই পে'মেণ্টটো 10,000লৈকে তেখেতসকলে চেক নহ'লে কেছ দিব পাৰিব। আৰু আমাৰ CBS system, যিহেতু ষ্টেট বেংকৰ CBS system গোটেই কাণ্ট্ৰিতে ধৰক কভাৰ কৰা, গতিকে CBS ছিষ্টেমত আমাৰ এইটো অলৰেডি তাৰ ড'ৰ অ'পেন কৰা হৈছে। গতিকে সেইটো ড'ৰত আমাৰ পে'মেণ্টটো সম্পন্ন কৰা হ'ব। Pangdak ponlo. Labangso pangdak pondet pen labangso along son pho a-category do. Labangso son pho a-category along 0%, 5%, 12%, 18% lapen 28% an kethak pon dolo. Lasi ahormu lang pensi labangso tax sitame le en ponpo. India angkang along an sitame kedamtang pen an apor abang ke ke-ongdung kaprek kaprek a-state along a-tax sitame prekjam prekjam en ponlo. To sitame tove ajo jiro pen pangdak pondet pen aphi ke India angkangpi nahok ahormu le pon sita, jat ahormu le pon sitame tax abang isi vet enpo. Lason thakthak si bank aphan sitame alangtum isi abi ponlo. La India angkang kedo-an a-tax a-bank along sitame alangtum cheque punon, cheque punon, lapen ke tangka kereng punon, lapen ke draft pusitame 10,000 pen angsong an abang ke bank asor deng ponpe, accept ponpe. Jongsi alangtum lapen ake-ong pen jongsi thapon nangji pulote amethang online pensi, methang methang business person atum methang online pensi payment piponpo pusi bank atum aphan sitame lasonsi pathik pon. Camera person Stephen Teron pen neli Ratis Rongphar, KAT News. Diphu Guwahati kacheleng National Highway 36 atovarpi Loringthepi Uttar Borbil Police Outpost adung along tovarpi angbong along kerunvang ajok motor kacheleng aphan isi phere meme binonglo pusi KAT News Channel apherangke Bokolia pen birta nangpale. Uttar Borbil Police Outpost adung kacheleng atovarpi along thedung ahilik kedo ajok kacheleng aphan isi phere meme anpinlo. Jongsi prapjin pen kaselam pon ave pulote komantu apor ahut pone thedung kachingkoi dokokji. Kedamtang Vosik niphai 30 aningve arve kethe parpik ajok ongdung adim along lang inglumlo. Laso ajok kacheleng atovarpi along sitame phere meme ahilik nangmanlo. Uttar Borbil Police Outpost pen meter 500 ansi dolo. Sita nonpu anta police atum pen pe ke-er sitame ketardamji aphan matha ponpe. National Highway asai kam atum pen sitame kaselam ponji aphan sai kedeng pon avelang. Prapjin pen jongsi selam ponpe pulote kacheleng atum aphan thedung akatora dokok tahai. যোৱাকালি হোৱা যি প্ৰচণ্ড যি বৰষুণ হৈ গ'ল, হঠাতে পানী লেভেলো বাঢ়ি গ'ল। সেইকাৰণে আমাৰ যিবোৰ কালভাৰ্ট আছে, কালভাৰ্টৰ ওপৰত ভিতৰৰ পৰা কিছু ইৰ'চন হৈছে আৰু যাৰ কাৰণে তলত মানে মাটিবোৰ কাটি লৈ গ'ল আৰু কালভাৰ্টৰ অংশ এইটোতো কৰিবই লাগিব, মাজুলী কৰিব লাগিব। এইটোতো বৃহৎ গাঁত হৈছে। বৃহৎ গাঁত হৈছে। আমি এতিয়া চেণ্ড গ্ৰেভেল বিচাৰি পঠাইছোঁ। ওৱান ৱেত গাঁত হৈ গৈছে। ওৱান ৱেত মানে এটা চাইডতে যেন তেনে ওপৰ ফালে গৈ আছে লাইট। কিন্তু সেইটো ফোপোলা হৈছে, যিকোনো মুহূৰ্তত এক্সিডেণ্ট হ'ব পাৰে। হয়, সেইটো হয়। Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonpon ik sinang. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ, সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ। আৰু সোৱাদযুক্ত। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ water. Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan 782480, District, Karbi Anglong, Assam. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Karbi Anglong Autonomous Council arta peningkan an ningkan 66 arta plengdet aphi ta Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi arlo tovar kevak alongsi cheleng nangbomlang. Diphu rongsopi angkang along pini arni an kacheleng atovar do-an ta mesen ave. Kacheleng atovar mesen kave ajok rongsopi kedo arat atum katora thedunglo. Ladak angtan pen kevang abangphu abangphi atum setame Karbi Anglong arongsopi kelang mesen lapen alon do-o pu ningje rinti. Lapen kacheleng atovar akrongtin ta kevak lap aputhak ta lamthe ningje. Lasi lake ili katherak meme alam binonglo. Karbi Anglong Autonomous Council kelong penang pen ningkan 66 an arta plengtanglo. Puvoiphit setame Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi along non an pen setame tovar kecheleng atovar mesen ave. Diphu rongsopi pen akehelo keheloving alamlo. Diphu angkang arlo ward number 10 do, labangso ward number 10 angkang along an setame Diphu rongsopi non an atovar kemesen ave. Non mat ilitum setame thekponlongpo la camera person Stephen Theron pen la tovar kadokave kehingno mukha paklangponji aphan alangliphan choningriponlo. Jonghe le Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum Karbi Anglong ke chingthurpiklo pu ningje seta jok abangphu bangphi seta chedondun un-e. Karbi Anglong Autonomous Council along Karbi Anglong kepachingthur aphan pura state central pen kuti kuti atangka nangpalelo seta lahai nangkepale atangka amethang atangka chichinkok pen ador kethe kethe amotor kachenam lapen hem chardon kachikim heihui asai kachoklem rong ajok Karbi Anglong arat atum sungbinlo. Jakhong niphai 1 adap porphai 11 apor pen District Press Club asai hem along Nagarik Suraksha Manch asong pen pherangke amei kangni. Pherangke amei along kedamtang 2013-14 lapen 2014-15 abaha AIBP a-scheme pen Tuliram Ronghang kachepanglim aputhak ningjepon. Kedamtang penang an arni pen irrigation asai kam along ne kedo ahut kachepanglim ave pu CEM barim Tuliram Ronghang kaningje. এই ধনবোৰ আত্মসাৎ কেনেকৈ হৈছে, সেইটোত আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা principal secretary Lapen jongsi dokok pulote angthek nangpaklangnon pu kaningje aputhak pini Jakhong niphai 1 arni Nagarik Suraksha Manch ahin pen pherangke amei along Tuliram Ronghang kachepanglim aputhak pherangke athengno paklangpon. Rat atangka kuti kuti kapanglim lapen arloso amek kelangdak abangphu aphan ke puthot Karbi Anglong Autonomous Council CEM paman nangnelo puta pherangke amei along Mahajan Kro pen ningjepon. Birta abang ke lapu-an si kangton iklo, like bom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.